Ningkan surihini ra ingkoi ra isia ningkan pen ki isi pen pho ang dengan ki methang alam pensi dok lang along klamalong Charlie longpo. Phulone sarthe rong phara rong ke do PhD asahem rikang pajarthep. Kardom pini prantang bertalang penili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha non hejong central sarkar ahin pen kacharli ahin aronatang kelar ponalong pacheton donsi asam sarkar ahin pen ta aronatang lardonsi kiwangji ningkan surihini ra ingkoi ra isia ningkan pen ki ingdeng isi pen ingdeng pho anabang ke methang alamaki pen se chari ponongpo Nepi alam necing honcenam puason se kiwangji surihini ra ingkoi ra isia ningkan pen toklang acha taiphan state sarkar ahin pen kopini aron kimikelar pon doma labang so berta nangle tum arjik tha Modi sarkar pen kamat hapon methang alama ki kachapang chobar sai lamthe isi thopon derapi state sarkar ahin pen labang so pathak kedeng pon padolo Assam along rialong isi pen pho ang dengan aphan English alama ki pen toklang ka Charlie abar sai padopon pelo Lapo English medium school along isi pen pho ang dengan kethan ponangji laki English pen akaprek methang alama ki pen si kethan padopo English alam aki pen ka Charlie ponlong kichengji laki throk ang deng pen Lahai hoi aron kiwangji surihini ra ingkoi ra isia ningkan mate ar koya chiklo malom pen kicheng ponji aphansi state sarkar ahin pen kemang pondolo Labang solam toklang asai kamanat kilang charibom Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen than pachini pong Ahum tin school along subject isi Assamese padoponik po Bonta isi pen pho ang dengan aphan English a subject pon unjima un ema labang so pathak Dr. Himanta Biswa Sarma pangdakpon pelang Assam ardo English medium school doan kiwangji aningkan pen ki isi pen pho ang dengan English alam aki pen chardi long lelo Bonta throk ang dengalong pensi English medium pangcheng ponik po Throk ang deng pen kep ang dengan aphan ajat a medium sita ison bak Assamese subject por hibek nang po Labang solong Dr. Sarma pen pangdakpon iklo News Desk Report Karbiang Online Duar Amla constituency kaparlo am tereng a hithi pen kahelo kilometer hini sose jatera terona rongaratum thorpak pen tovar kache salam lapen sarkar pen kipi PMAYG ahemso kapatang pipedajok ningduk chipirenti lang me tovar pen danglok kedo ahem akisong karbenglong arlo arnivangta judone plengone asonse nang mandetlo Rong sopi pendang nok rong rup atokano kedo araratuma phan jasemet kenang jike lang me tovar ke sokachilanga hen lapen school henlo la son power sai jongsi choklang polote raratum kedo ke thak lapen kedo ke ram sitami joyke jogbandoji bonta la hayavar sai karbenglong lapen west karbenglong arlo non anta penang an atokano ademalok kele dam de derajok raratum pini arnianta kisung chachaknang bomno Lason se Duar Amla constituency kapardo am tereng pen kahelo kilometer hini sose jatera terona rong alongta mesen kacheleng atovar kele damde derajok rong rabatum kacheleng anathu penangan akisung chitong nang Hithi borwa le damji sita kisung nang lapen jasemet kisuki un eahut kipon kiban ahin penangan akatora dokokro Sarkar aphanle chonghong bom pusitami RD kipipe derajok pinia bangke Rong isi sarmar sarpimar lapen riso ejang thurpak pense tovar chesalam ponno Chupulang kok le tuanang rabri ma puge le komalo MEC puge amuka probhat taru pusi pusta pinanda nang rabri ma puge aholo nang rabri de puge tum phanang rabri sin tum che thanu ha lekon na chal ke tuara impo janam pu bole ke do ye candidate ason ke chal do ta pini ya ni anta lasuna candidate ke theglang le karyang long ke Lasi leader tumanta ke chok cheni ke do handa pupeji athe mane kar bia khai phange kam na chi bang khai si aphan se kam pipo hala bang khai sangking khung po kar biang long aphan ke gumar aphan lang kar biang long asor kar barat phan sa aphan tang kal sita ini pun kar bitu me chilo undi
Halapu PMAYG ahem sositame ke patang pipederajok ahem photum ningduk chipirinti. Alang litum ke pachinia tengke ke ramtang ningkan surihini rak trainer kep aningkan se bangso ahem nanglele. Bonta bothat langsho mai samarong asor Siva Chetripu contractor kachakrong abang pini arnianta ahem nang kepatang physically se anujok nang parjapi prong panan parke ajata nang klem pipedet lopusi ahem photum ningduk chipipon. Darong pen la non ason kirang kram ahem don photrok bak dolang la pen ke non aki mi bang la ta patang te der masi wang be der lo News Text Report Karbeng Online. Pholoni constituency ar lo alongta ongdong arada tumke ahem langhe ka bepen thedung ka saksakdo. Lason se sar therong phara rong kedo PHE asai campaign radaphan kemisen alang kapajon long japhanpura sar therong phar water supply scheme piponlo. Bonta PHE ahem kelang kapangkhre beajok rikang pajer hupsi ammo pawang vedetlo. Kedamtang ningkan surhinia ningkan hot Karbenglong Autonomous Council PHE asai campaign rong rup atokanu ajoanta kiduk kelak aradatum kemisen kijonalang awarsai kipi ponong japhanpura PHE Hauraghat subdivision pen Pholoni constituency sar therong phar arong along sitami PHE alang kipiakor selam pipono Lason se prekjama constituency along council atangka pen PHE ahem kaselam pipondo olo Bonta council atangka pen kemisen alang radatumaphan kapajonong jiamen pen kuti atangka panahok se rong radatumaphan apharlo pachihok nakasonsi pamandetlo Bangsong theglake Pholoni constituency arlo sar therong phar arong along kido PHE ahem kikim tanalong Karbenglong life pen kahomre damhot ke thek damlong atengke sar therong phar arong aratuma pharman PHE asai campaign ki pipon mesen alang ki jonong jikalisi chokomar atum inutta asai ka chiklem klesi thek damlong sar therong phar PHE pen langki pia kor pilopu pen pini arnianta bangso alang ejoita junong lelang pusi haladak arong aratum Karbenglong life athengno nang chethandon rinti Lasoteng pen langdam lo pulote lapuan akrora tangka kapadam pen raratum thanga leta longpon pe Lasik kikim kerang pon tangdat water supply scheme ke Karbenglong Autonomous Council pen langpon si radaphan mesen alang pajon pon long asonte sar therong phararat chatkali tebok teraya rong raratum ta alelongji Pholoni pen derchuna rong pi Karbenglong live Merok Government School Hostel Quarantine Center along Corona ke so longlok apita kapang therasai pen danglok kachilimapi puhuyanta kelardam de pen non kedo bomatum kedo ke thak aw ke chungjer kedo kogajok prabjin pen kapang therasai dengponang jipu quarantine kedo atum kachesongpon Merok Government School Hostel along Quarantine Center kapathikpon jasamet ke angtan kachongda dampen ke bangatuma phan ansi kedo ke thak adim pathikpono Quarantine Center along ke doa tumaphan an kapacho kitun ke danga tumaphan sorkar atum pensi pathik piponlo bonta kitun ke danga tumaphan ta achiklo kitun ke dang pi anam ke pipedara jokse hin ta sungrap roilo Anparta Merok Government School Hostel Quarantine Center along kapado abang photum kedamtang pai ni phai ke thomarni ke banga tumaphan nonanta swab test asai kedengpon abelanga joksi pini ke aning ki pungpen thorpaksi amethang ahemaret kachedam japan bor isi gate atala ke theng a hearing tangrak anpinno Inut Indian Army klembang phualong medical certificate dokok sitami home quarantine ahokumalo pipedera jok aning ki thipen hem ke damlong japan kachesong ahir pangtang raklo Lason se quarantine center along keton ke langmate ke hondon abang phusitami areng hu kisu thuji anbaklo Bangso pathak tong sakot pen hospital in charge lapen parokwa police outpost alongan birta paledam se ing samjin pen chingba chingsai padopono Lasophi tong sakot pen Karbenglong district adisia tumpen lamrehing pen chingki chithan se corona keso arona teng pen se chingki chithan pen chepang samponlo Denarong pen Bikram Teron Karbenglong live Pini prime time berta ke lapon sakang toniklo do me thakme kardom